Guideline on recognition of interest income 2019 नेपाल राष्ट्र ब्याङ्कले सर्कुलर निकालेको छ 2019 मा। यहाँ के भनेछ भन्दा बेसिकली 2001 सम्म 1 र 2 सम्म यो सेकेन्ड प्याराग्राफमा हेर्दाखेरि बैंक वर अलाउड टु रिकग्नाइज इन्ट्रेस्ट इन्कम अन अक्रुअल बेसिसमा रिकग्नाइज गर्थ्यो। हाउएभर यदि डेभलपमेन्ट ब्याङ्कको केसमा 6 मन्थ र फाइनेन्स कम्पनीजको केसमा 3 मन्थ ओभरड्यू भएको थियो भने इन्ट्रेस्ट त्यसलाई रिभर्स गर्नुपर्थ्यो, डेबिट गर्नुपर्थ्यो इन्ट्रेस्ट इन्कमलाई भनेर यहाँ लेखेको छ हैन, डेबिट इन्ट्रेस्ट इन्कम गर्नुपर्थ्यो भनेर। अनि अहिले चाहिँ एनएफआरएस आएपछि एनएफआरएस अक्रुअल बेसिसको कन्सेप्टमा चल्छ, त्यसैले इन्ट्रेस्ट इन्कम पनि अक्रुअल बेसिसमा रिकग्नाइज गर्नुपर्छ हैन। यहाँ एनएस 19 लेखेछ तर अहिले एनएफआरएस 15 आइसक्यो, द्याट इज अर्कै कुरा। एनएफआरएस 9 ले चाहिँ यो फाइनेन्सियल इन्स्ट्रुमेन्ट लोन्सहरूको इन्ट्रेस्ट इन्कमलाई कसरी रिकग्नाइज गर्ने भनेर भन्छ। कसरी भन्दाखेरि अफकोर्स इफेक्टिभ इन्ट्रेस्ट मेथडबाट रिकग्नाइज गर्ने भन्छ। र त्यो सर्भिस फीहरू जुन हुन्छ त्यो चाहिँ एनएफआरएस 15 ले डिल गर्छ रादर देन एनएफआरएस 9। सर्भिस फी कतिखेर हुन्छ भन्दाखेरि वेन त्यसलाई डिल गर्ने एनएफआरएस 15 छ, त्यो 5 स्टेप मोडल लाएर डिल गर्छ। कतिखेर रिकग्नाइज हुन्छ जतिखेर पर्फर्मेन्स अब्लिगेसन सेटिस्फाई गर्छ। भन्नुको मतलब यदि त्यो सर्भिस फीको अगेन्स्टमा कुनै ब्याङ्कले कुनै पर्फर्मेन्स गर्नु छ भने त्यसलाई ड्युरिङ द पिरियड अफ पर्फर्मेन्स, त्यो जुन पिरियड अफ पर्फर्मेन्स हुन्छ त्यतिखेर त्योमा डिभाइड गरेर रिकग्नाइज गर्छ। यदि त्यो सर्भिस फीको अगेन्स्टमा कुनै खालको पर्फर्मेन्स राख्नु पर्दैन भने त्यो सर्भिस फीलाई अहिले नै रिकग्नाइज गर्छ। तर यदि सर्भिस फी इज रिलेटेड टु लोन भयो भने चाहिँ त्यसलाई लोनमा एमोर्टाइज गर्नुपर्ने हुन्छ, लोनको भ्यालुमा एमोर्टाइज गर्नुपर्ने हुन्छ। एज ए कस्तो भन्ने भन्दाखेरि सर्भिस फी लोनसँगै रिलेटेड छ भने लोनको सर्टेन पार्ट अफ द लोन चाहिँ रिकभर भएको भनेर त्यसलाई लोनको भ्यालुसँग माइनस गरेर त्यसलाई इफेक्टिभ इन्ट्रेस्ट रेट निकाल्नुपर्ने हुन्छ। अब यहाँ करेन्ट प्र्याक्टिस अफ इन्कम रिकग्निसनमा के लेखिएको छ भन्दाखेरि banks and financial institutions recognize interest income as per the provision of NS 18, now NFRS 15 भइसक्यो। However, banks have been taking the benefit of carve out regarding the deduction of service fee while calculating the effective interest rate. Although the basis for recognition of income is same across all banks and financial institutions, the judgment made by these institutions to identify the point at which the collectibility of accrued interest is significantly doubtful is divergent. भन्नुको मतलब collectibility of accrued interest को डाउटफुल कतिखेर हुन्छ त भन्ने जजमेन्ट लाउनमा सिग्निफिकेन्ट डेभिएसन छ भन्नु खोजे, राइट? डिड आई रिड दैट राइट? Although the basis for recognition of income is same, yes, same basis of recognition छ across all banks and financial institutions, the judgment made by these institutions to identify the point at which the collectibility of accrued interest is significantly doubtful is divergent. Yes, right. We read that, right? Some banks and financial institutions adopted their accounting policies as to suspend the recognition of interest income on loans and advances which are due for more than 180 days, whereas others for more than 135 days. कुनै ब्याङ्कले 180 days पछि इन्ट्रेस्ट इन्कम रिकग्नाइज गर्न छोडिदियो र इन्ट्रेस्ट सस्पेन्समा लयो इन्ट्रेस्ट इन्कम,
अक्रुड इन्ट्रेस्ट जुन क्यासमा रिसिभ बजेन कुनै ब्याङ्कले 365 डेज पछि गर्यो. In the view of diversity of approach in identification of significant doubtful in collectibility of interest, Nepal Rashtra Bank considers it necessary to achieve greater standardization in the approach in this regard. This will further enhance the transparency of banking system and help reduce market uncertainty. God. This will further enhance the transparency of banking system and help to reduce market uncertainty. It will enable investors and other users of financial statement to make more meaningful comparison of the published figure for interest income, loans and advances and ultimately profit. Okay, अब गाइडलाइनहरु के गर्ने गाइडलाइनमा के लेखेको छ भन्दाखेरि टु अचिभ ग्रेटर स्ट्यान्डर्डाइजेसन अफ द प्र्याक्टिसेस अन रिकग्निसन अफ इन्ट्रेस्ट इन्कम अन लोन्स एन्ड एडभान्सेस हैन यो गाइडलाइनले चाहिँ बेस लाइन फर इन्ट्रेस्ट इन्कम रिकग्निसन दिन्छ प्रोभाइड गर्छ. अब गाइडलाइनमा के छ त भन्दाखेरि यहाँ के लेख्छ त्यो भन्दा पहिला भन्दा यो लास्ट प्याराग्राफमा दिस गाइडलाइन्स स्याल नट ओभरराइड द प्रोभिजन्स अफ NFRSs and accounting policies adopted by the banks and financial institutions for recognition of interest income, but it only intends to provide guidance for making judgment regarding significant doubt on collectibility of interest. Just guidance dincha. It has not laid out a rule-based principle, or rather it has laid out rule-based method, or should I say accounting. Rather it has made a principle-based measures, I should say. Further, it is not intended to prevent individual institutions from adopting more stringent and objective triggers for identification of significant doubtful if they consider that to be appropriate in terms of choice of time period and term of collateral. Your choice of time period and term of collateral is important, right? यो भनेको के हो अहिले एकछिनमा बुझिहाल्छ. गाइडलाइनमा सुरुमा के भनिन्छ भन्दाखेरि क्राइटेरिया फर डिटरमाइनिङ लोन्स on which interest no longer be recognized to the profit or loss account but shall be suspended. कतिखेर of course यो भनेको के भन्दाखेरि हामीले अक्रुअल बेसिसमा इन्ट्रेस्ट रिकग्नाइज गर्छौँ NFRS अनुसार. अफ कोर्स अहिले पनि अक्रुअल बेसिसमै गर्ने हो, तर कतिखेर इन्ट्रेस्ट रिकग्नाइज गर्न स्टप गर्ने त अनि इन्ट्रेस्ट सस्पेन्समा लैजाने त प्रफिट लसमा नलैकिन इन्ट्रेस्ट इन्कमलाई भन्ने गाइडलाइन्स हो यो गाइडलाइन्स. यहाँ के भनिन्छ भन्दाखेरि यहाँ यसमा जजमेन्ट युज गर्नुपर्ने भनेको छ. क्राइटेरियाहरू दिएको छ. प्रिन्सिपल द क्राइटेरिया फर डिटरमाइनिङ व्हेन इन्ट्रेस्ट इन्कम रिकग्निसन सुड बी सस्पेन्डेड or ceased to accrue. It is as follows भनेर दिएको छ. कतिखेर इन्ट्रेस्ट सस्पेन्समा लैजाने इन्ट्रेस्ट इन्कममा नलैजाने भन्ने कुरा ड्यू हुन्छ नि त होइन. यहाँ के पनि भनेछ भन्दाखेरि ड्यू भएको 30 डेज ड्यू भएछ इन्ट्रेस्ट अथवा प्रिन्सिपल क्यास फ्लो भन्छु है म दुइटैलाई. क्यास फ्लो 30 डेज ड्यू भएछ भने अथवा कन्ट्र्याक्चुअल पेमेन्ट भनौँ. यहाँ कन्ट्र्याक्चुअल पेमेन्ट लेख्छ. कन्ट्र्याक्चुअल पेमेन्ट अन द लोन 30 डेज ओभर ड्यू भएछ भने IFRS 9ले रिप्युटेबल प्रिजम्सन लिन्छ कि क्रेडिट रिस्क इन्क्रिज भयो भनेर भनेछ. सो त्यस्तै बेसिस लिएर गर्दा हुन्छ भनेछ. तर भन्दा पनि फर्दर के दिएछ भन्दा यो गाइडलाइन्सले 5 6 7 वटा कतिवटा 6 वटा केसेसहरू दिएछ, इक्जाम्पल्स अथवा क्राइटेरियाहरू दिएछ कतिखेर सस्पेन्ड गर्ने भनेर. एमा के भनिन्छ भन्दा लोन्स वेयर देयर इज रिजनेबल डाउट अबाउट द अल्टिमेट कलेक्टिबिलिटी अफ प्रिन्सिपल एन्ड इन्ट्रेस्ट. अफकोर्स रिजनेबल डाउट छ कि कलेक्ट हुँदैन भन्ने भएछ भने ब्याङ्कलाई आफ्नो जजमेन्ट अनुसार
त्यसको इन्ट्रेस्ट इन्कम रिकगनाइज गर्नु भएन, रादर सस्पेन्समा लैजानु पऱ्यो। डाउट भएछ, 1 महिना पनि ड्यू भएको छैन भने पनि इट डजन्ट म्याटर कति ड्यू भएको छ भने, डाउट भयो अफकोर्स सिग्निफिकेन्ट डाउट भयो, डोन्ट रिकगनाइज इट। लोन विच against which individual impairment as per NS 39 or lifetime impairment as per NFRS 9 has been made. Impairment प्रोभाइड गरेछ, लाइफ टाइम क्रेडिट लस प्रोभाइड गरेछ। NS 39 मा चाहिँ इम्पेयरमेन्ट प्रोभाइड गरेछ, किनकि यो त इन्कर्ड लस मोडल हो नि त NS 39 भनेको। यहाँ लाइफ टाइम NFRS 9 भनेको त एक्सपेक्टेड लस मोडल। एक्सपेक्टेड लसमा 12 मन्थ अफकोर्स जहिले पनि रिकगनाइज गरे हुन्छ, 12 मन्थ एक्सपेक्टेड लस। तर यदि लाइफ टाइम एक्सपेक्टेड लस कतिखेर रिकगनाइज गरेको हुन्छ भन्दाखेरि क्रेडिट लस क्रेडिट रिस्क सिग्निफिकेन्टली इन्क्रिज भयो भने रिकगनाइज गरेको हुन्छ लाइफ टाइम एक्सपेक्टेड क्रेडिट लस चाहिँ। त्यसैले यदि लाइफ टाइम एक्सपेक्टेड क्रेडिट लस रिकगनाइज गरेछ अथवा NS 39 लगाइरहेछ नि त अहिले, त्यही भएर त्यसको इन्कर्ड लस मोडल रिकगनाइज गरेछ भने द्याट लोनको इन्ट्रेस्ट इन्कम चाहिँ EIRबाट जुन इन्कम हुन्छ त्यो चाहिँ इन्ट्रेस्ट इन्कम प्रफिट एन्ड लसमा लैजाने होइन, रादर सस्पेन्समा लैजाने भनेको। सीमा के भनेछ, लोन्स वेयर कन्ट्र्याक्चुअल पेमेन्ट अफ प्रिन्सिपल or interest, of course contractual payment भन्ने भइहाल्यो, are more than 3 months in arrear and है 3 month arrear त भयो भन्दैमा रिकगनाइज नगर्ने होइन। एन्ड यो प्रिन्सिपलले के भन्छ भन्दाखेरि where the net realizable value of security collateral of course is insufficient to cover payment of principal and accrued interest. Net realizable value of collateral or security is insufficient थोरै छ to cover the accrued interest and principal। 3 month due भयो अनि net realizable value of security जुन छ that is less than whatever the loan amount is which is principal plus accrued interest। यो दुईटै क्राइटेरिया हुनु पऱ्यो। 3 month arrear भयो तर net realizable value of security is sufficient to cover payment of principal and accrued interest भयो भने that should not for that loan we should not stop the recognition of interest income। These both should end लेखेछन् त्यहाँ and arrears and छ। Loans where contractual payment of principal or interest are more than 12 months in arrear irrespective of यहाँ चाहिँ the net realizable value of collateral। net realizable value of collateral बढी भयो भने प्रिन्सिपल र इन्ट्रेस्टलाई कभर गर्न 12 month arrear भएछ भने we should not recognize interest income in profit or loss, rather we should take it to interest suspense। That's it। यो दुईटाकोमा डिफरेन्स त्यही छ यहाँ। एन्ड net realizable value of security is insufficient भएछ भने यहाँ irrespective of if it is sufficient or insufficient we don't care, we do not recognize here। अनि त्यसपछि overdrafts and other short term facilities which have not been settled after the expiry of loan and even not renewed within 3 months of expiry and where the net realizable value of security is insufficient to cover payment of principal and accrued interest। This is fair, straightforward। 3 month I mean एक्सपायरी भयो 3 मन्थमा रिन्यू गरेन र नेट रिलाइजेबल भ्यालु अफ सेक्युरिटीले कभर गर्दैन प्रिन्सिपल इन्ट्रेस्टलाई भने त्यो should not recognize it, but you may stop to recognize it by adopting a more prudent accounting for interest। F ma overdrafts and other short-term facilities which have not been settled after the expiry of the loan and even not renewed within 12 months of the expiry irrespective of the net realizable value of collateral। This is straightforward। 12 month सम्म renew गरेछ हैन expiry भएर भने we do not care about net realizable value, just like in D मा जस्तै 12 month overdue छ भने पे गरेछ हैन arrear मा छ भने we do not care about the net realizable value of collateral बाट नै त्यो रियलाइज हुन्छ भन्ने एजम्पसन हुन्छ। तर कोल्याट्रल सेल गर्दाखेरि चाहिँ अफकोर्स हेयर कटहरू गर्नुपर्छ कोल्याट्रलको, सो वी डु नट रिकगनाइज द इन्ट्रेस्ट इन्कम भन्न खोजे हो।
अब यो प्याराग्राफमा के भनेछ भन्दा मैले सुरुमा जे भने थिएँ धेरै जजमेन्ट युज हुन्छ अफकोर्स यु क्यान अप्लाई मोर प्रुडेन्ट accounting for interest income money. Actually, it should be noted that the first of these criteria establishes the overriding principle. First of these criteria, of course, A ko reasonable doubt about the ultimate collectibility of principal interest. We may not recognize the interest income, even if it is not due for 1 month, 3 month, 12 month. We do not do it. This means, for example, a decision may be made to suspend to recognize interest income on a loan or cease to accrue it because there is significant doubt about the ultimate collectibility of principal or interest, even if it is not yet in breach of contractual requirement or if the period of arrear is not more than 3 months. Notwithstanding anything contained in this paragraph, the suspended interest shall be recognized as income in profit or loss when the interest is received by bank or financial institution. Of course, cash basis ma garo bhane gayo. Criteria to seize the accrual of interest. माथि के थियो क्राइटेरिया नट टु रिकग्नाइज द इन्ट्रेस्ट इन्कम थियो इन प्रफिट एन्ड लस. अब यहाँ त क्राइटेरिया टु सिज टु अक्रू द इन्ट्रेस्ट. अक्रू गर्न पनि सिज गर्ने कि ब्याङ्कको अकाउन्टिङमा. माथि त अक्रू गर्थ्यो नि त. अक्रू टु इन्ट्रेस्ट सस्पेन्स हुन्थ्यो ब्यालेन्स सिट प्रफिट लसमा हुन्थ्यो. यहाँ त अक्रू पनि नगर्ने. वी डु नट डु इट हियर. डु नट अक्रू इट. कतिखेर भन्दाखेरि यदि यो सेकेन्ड सेन्टेन्समा लेख्छ, however, BFIs shall cease to accrue interest on loan in case where contractual payments of principal and or interest of the loan are due for more than 12 months and the net realizable value of security is insufficient to cover payment of principal and interest accrued. Right. यहाँ यो क्राइटेरिया डीमा के लेखेको थियो भन्दाखेरि इरेस्पेक्टिभ अफ द नेट रियलाइजेबल भ्यालु लेखेको थियो. इरेस्पेक्टिभ इभन इफ it exceeds the loan amount that is principal or interest accrued. तर यदि if 12 मन्थसम्म ओभरड्यू एरियरमा भयो बट नेट रियलाइजेबल भ्यालु अफ सेक्युरिटी पनि त्यो ओभरड्यू भएको अमाउन्ट प्रिन्सिपल र इन्ट्रेस्ट विच इज त्योभन्दा कम छ भने we do not recognize, we do not even accrue the interest. Cessation of accrual of interest for accounting purpose shall not preclude an entity to continue to accrue interest on a memorandum basis for legal enforcement purpose unless the loan is written off. Of course, legal purpose को लागि त रेकर्ड त राख्नु पर्यो नि कति अक्रू भयो हैन. त्यसको लागि चाहिँ राख्न पर्यो. अकाउन्टिङ गर्दा चाहिँ आउनु भएन ब्यालेन्स सिट प्रफिट लस फाइनेन्सियल स्टेटमेन्टमा. ट्रिटमेन्ट अफ कोलाट्रल. ट्रिटमेन्ट अफ कोलाट्रलमा यसमा मैले के भनेन किनकि यो भ्यालुएसन अफ कोलाट्रलसँग रिलेटेड छ रादर देन इन्ट्रेस्ट इन्कम. भ्यालुएसन कोलाट्रलको त्यही हो फेयर मार्केट भ्यालु त्यो राष्ट्र ब्याङ्कको डाइरेक्टिभ अनुसार के लेखेछ. यु क्यान डु द्याट बाई यर सेल्फ. अनि यो मल्टिपल एक्सटेन्सन अफ क्रेडिट टु वान बोरोवर एन्ड लोन्स टु रिलेटेड कम्पनीजमा के लेखेको छ भन्दाखेरि यहाँ बेसिकली के लेखेको छ भन्दाखेरि मल्टिपल लोन दिएको हुनसक्छ तर मल्टिपल लोन दिएको भएर मात्रै एउटा लोनको इन्ट्रेस्ट ड्यू छ र अर्को लोनको इन्ट्रेस्ट ड्यू छैन र तिनीहरूको कोलाट्रल पनि छुट्टा छुट्टै छ विच कभर अप्स दिज टु लोन्स भने एउटा लोनमा डिफल्ट एउटा लोनमा एरियर भएछ 3 मन्थको लागि र त्यसको नेट रियलाइजेबल भ्यालु त्यो कोलाट्रल जुन त्यो लोनको स्पेसिफिक कोलाट्रल थियो त्यसको भ्यालु त्यो लोनको ड्यू अमाउन्ट द्याट इज प्रिन्सिपल अर इन्ट्रेस्ट भन्दा कम छ भने त्यो लोनको लागि चाहिँ रिकगनाइज नगर्ने सेम पार्टी चाहिँ. तर अर्को लोन ए भनौँ न यसलाई. पहिला लोन ए को चाहिँ 3 मन्थ ड्यू भएको छैन केही पनि भएको छैन. द्याट इज अ गुड लोन पर्फर्मिङ कोलाट्रल कभर्स एभ्रिथिङ
भने एउटै पार्टीको दुईटा लोन छ भने पनि एउटा लोनमा रिकग्नाइज नहुने र अर्को लोनमा रिकग्नाइज हुने हुनसक्छ भनेको यही हो. But in case of single collateral, in case the single collateral is used for multiple loans by a party or group or whatever, the criteria suspension of interest income recognition shall be applied on the following basis. के भने चाहिँ A र B मा interest income shall be recognized on all loans where contractual payments of principal and or interest are more than 3 months in arrear. के भने I will read it again. Interest income shall not be recognized on what? On all loans. All loans, सबै लोनमा where contractual payment are more than 3 months in arrear, even for a single loan. एउटा लोनमा मात्रै 3 मन्थमा एरियर छ भने पनि recognize नगर्ने. Where the net realizable value of security is insufficient to cover the payment of principal or interest accrued. Do you understand this? It is clear. I think in my mind it is clear. Let me try to explain it. Suppose दुईटा लोन लिएछ, एउटा मात्रै सिंगल कोल्याट्रल मा दुईटा लोन लिएछ अरे 100 को. अनि फेरि ड्यू अमाउन्ट 110 छ अरे दुईटैमा. ओके, कोल्याट्रल को अमाउन्ट चाहिँ 200 छ अरे. I mean 200, yeah, 200 it is. No 210 छ अरे. अनि लोन ए मा चाहिँ 3 मन्थ एरियर भयो अरे, प्रिन्सिपल र इन्ट्रेस्ट 3 मन्थ एरियर भयो. बट कोल्याट्रल प्रिन्सिपल र इन्ट्रेस्ट कभर गर्ने जतिको कोल्याट्रल छ त छैन हैन. सो interest income shall not be recognized for both of these loans because it has both these loans have a single collateral, and principal and interest accrued is not sufficient to cover these two loans. Or is it trying to imply one loan? I think it is two loans. Interest income shall not be recognized on all loans where contractual payments of principal or interest are more than 12 months in arrear, even for a single loan, irrespective of net realizable value of collateral. Straightforward. दुईटा लोन छ, एउटा लोनमा 12 मन्थसम्म ड्यू भएछ, एरियर भएछ, कोल्याट्रल दुईटैलाई कभर गर्ने बराबर छ, दुईटै लोनको अक्रुड अमाउन्टलाई कभर गर्ने बराबर छ भने पनि we should not recognize in both of these loans any interest income. Recognize interest income भने कि मैले के भने? Yeah, right. We should not recognize interest income. है त. This is not a case of accrue नगर्ने केस हैन है. This is recognition को केस. Interest income suspense मा लैजाने केस. Okay. However, notwithstanding anything contained in A and B, above, bank and financial institutions shall recognize interest income on a particular loan if payment of interest is received by bank or financial institution. Of course, cash basis मा त गर्न पायो, right? लोन ए मा ड्यू भयो थियो हैन, अनि दुईटैमा रिकग्नाइज गरिरहेको थिएन, तर लोन बी को तिर्यो भने लोन बी को इन्ट्रेस्ट रिकग्नाइज गर्न पाइन्छ भनेको, राइट? क्लियर? रिज्युमिङ अक्रुअल इन प्रफिट लस, त मैले नि हेरेको छैन, एकचोटि सरर हेर्दै. When interest has been suspended to recognize in profit or loss or has ceased to be accrued, the recognition of interest in profit or loss account may be resumed if areas of principal and interest from the borrower have been clear भएछ भने, and it is probable that the customer is capable of fully servicing his obligation under the term of the loan for the foreseeable future. This should be supported by a well-documented credit evaluation of the borrower's financial position and prospects for repayment. A loan which has been rescheduled, restructured, may be restored to income recognition status if there is reasonable assurance that the borrower will be able to service all future principal and interest payment on the loan in accordance with the revised repayment terms, and the borrower has serviced all principal and interest payment on the loan in accordance with the revised repayment term continuously for a reasonable period.
Reasonable period one is not specific दिएछ and the period of continuing repayment of 12 months would be considered reasonable. Yeah, reasonable period पनि दिएको रहेछ. Any receipt of additional collateral should not by itself be sufficient to restore a loan into income recognition status. Whatever you understood or not, I don't care. यो चाहिँ मैले एक्सप्लेन गरिन. Pretty much clear maybe. अलिअलि एक्सप्लेन चाहिन्थ्यो होला तर okay. अब suggested accounting entries लेखेको छ. Let's see what they have given. The suggested accounting entries for recognition of interest income, accrual of interest on loans and advances, as well as receipt of interest are as follows. For accrual, interest receivable account, to interest income account, of course. For receive, customer account, to interest receivable account, okay, customer account. Only for interest income are suspended to recognize. Suspend हुँदाखेरि के गर्ने? Suspense account मा लैजाने. Accrued interest to suspense account, right? The above entry shall be made in memorandum account only. Customer account debit to accrued interest, and यो त memorandum account मा जाने भयो हैन र. And interest suspense to interest income यहाँ जाने भयो. What is memorandum account? I have no idea. Bye.